Welcome to Hollywood Boulevard. Bula vinaka. Public car park qo. Oh, tu $25 ra gone. Okay, ni bula, ni bula. Vakabula tiko yani qo i California. Dua ga na cawiri lailai mai qo i Hollywood. Qo na Gower Street. Voleka tiko ena Paramount Studios. Ia, vakabula tiko ga ya, draki vinaka tu nikua. Totoka tu na draki. Liu malo tu na cagi. Bula vinaka Kelera Bainivalu. Bula vinaka Taiden. Cola, cola vina. Dua ga na sarasara lailai. Okay. E blur tiko na noqu camera. Awa. Soti au. Qori sa qai tagusi. Ia. Headquarters na Netflix. Hola. Leqa na veivalevale. Qo na sala na veivalevale. Na veigaunisala qo i Hollywood qo. E, vakadodonu ya qai lai lako vaqo sa na mawi. Sunset Boulevard ya. Sunset is the main arterial. Ko se mata kece vakadua na main towns. Okay. Dou rogo tu so na yalewa dou tu kina. Sunset Boulevard. This is it. Rau Walk of Fame tu mai liu. Yeah. But the boulevard was Boulevard is a long boulevard. Wele. Oh, ko Luculucudru. Sa katakata na siga, kerekere me kua na cudru. Mada sarasara mada, ni bula, ni bula. Ni tukuna ga mai na vanua ni sema tiko mai kina. Dou bula vinaka mai Lautoka. I took it to the Walk of Fame, eh? Yeah. O muri ga qo. Qo, Walk of Fame qo, a tekivu sara ga qo. Qo. Qo na Walk of Fame. Vei kemuni na sarasara tiko mai. Qo sa volai tu qori na yacadra na actors and actresses qori. Sa tekivu sara ga i kena. Okay, you can park here. Oh, donu sara ga na parking lavo. Kele, kele. Qo. Ni bula vinaka na veiwekani. Keirau veiyagade tu ga mai qo ina Hollywood Walk of Fame. Ni sobu kena parking. Keirau gade tu ga mai. Dua ga na kena koma lailai. Lavo na draiva. Sega ni cakacaka rawarawa na draiva. Lavo qo, o koya draiva, draiva tu ga mai Navua. Lako sara mai Hollywood. Ya. Vinaka lavo. Ni bula vinaka. Bula Sitiveni Ratu. Isa, dou bula mai Labasa. Bula Sia, bula Sia. Totoka, totoka. Bula Lisa Leba. Bula Kara Kalaveti. Bula Iva. Bula Tia. Bula Maggie. Ni bula vinaka. Isa. Da marau ni se da bula, e? Lekaleka tu na bula. Se da bula ga se rawa ni da sota. Qo keirau gole ga mai qo dua ga na gade lailai ga qo. Vosoti au. Sa sobu mada qo. Ia. Ni bula, ni bula. 591. 591. 591. Ete. Ni bula. Bula, bula vinaka. Qo ga sa tu sara tu ga qo ena NBC Radio City. Na loma sara ga ni tauni Hollywood. Io. Ke so ra gone ratou mate na acting, sa koya sara ga qo na vanua era na tadra tu dua na siga me ra gade mai ke. Io. Bula vinaka e Sala, ni bula vinaka, bula e Peli, bula David. David Vasu Vuniwai, bula vinaka weka. Vutubula mai Niusiladi. Isa, vanava tiko na bula. Vinaka vakalevu na nomu video. Vinaka vakalevu na semati keda tiko na iTaukei ena nomu program mai Niusiladi. Vana tale ga ke na nomu tu ilakolako vakaveitacini vanua. Rogorogo vinaka na veiwasei. Vinaka vakalevu na nomudou gumatua na veibula goci tiko mai. Rogorogo vinaka. Sa loloma sara tu ya tu vei kemudou vakaveitamani. Oi. Ia. Why is the window up like this? Oh. E, vakabula mai. Bula vinaka, ni bula. E, totoka na siga nikua. Vinaka. Taka ni na marautaka na sarasara. Ia. Vinaka. Vinaka vakalevu. Qo keirau tiko ga qo me keirau raica mada ni rau gaunisala. Ia. Keirau mai gade tu ga qo, mai laurai tu ga qo na, so na qo na Walk of Fame. Tekivu sara mai kea. Na Walk of Fame, qo sa lako qo. Kevaka tiko dua na nomuni actor se actress, e tukuna ga mai na yacadra. Qo sa tu sara ga qo Michael Landon, Shirley Temple. Sa tu sara ga qo na yaca, all the way up. So we'll do the Hollywood Walk of Fame. Ni bula, ni bula, bula vinaka Salatieli. Bula le dua Radogo. Ni bula vinaka. Qo, sa da na wili yaca. Qo. Welcome to the Walk of Fame i Hollywood. Draki vinaka sara ga ni gade nikua. Draki vinaka. Katakata vinaka tu na siga. Qo Marvin Gaye. Marvin Gaye ka dau lagasere. Musician. Oh, totoka. Era kena, io. Lagasere, io. Yaloyalo. Jean Hagen. Caka tiko dua na exhibition baleti Yoko Ono. Yoko Ono, vei kemuni na kilai koya. So qo se lala tu, sa na volavola i ke. Kalisto Vunidilo. Namosi. Namosi. Io. Kevaka ni raica mai dua na yaca ni kila, ni tukuna mai. Taubale tiko vakamalua. Masauma. Oh, the Three Stooges. Hello. Three Stooges. Vakadodonu qo, e? All the way up. Iko raica tiko na store? Era. Oh, Frank Sinatra. Na store tiko beka i liu qori lavo. Tiko i liu na store. Sarasara tiko mai na lewe Viti. Na Hollywood Plaza. Tiko mai sara dua ya. Ya. Hollywood Plaza. Vosa na vale qo dau lori tu so na yaloyalo, e. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Keirau na gole ga qo, vica ga na sitoa ga i ke. Voli ga so na yalalai, keirau lesu tale. Bula, bula vinaka. Io. Vuqa vei keda dau rogoca tu ga na vanua oqo, e? Ia, vakavinavinaka tiko vei kemuni na sema tiko mai. Qo na gone yalewa dau vakaitavi na Friends. Vei kemuni na fan of Friends, qo. Steve Harvey, Talkback Show. Steve Harvey. So na yaca qo ni na kila. Vosota so na. O lavo e vaka e vakatotolo tiko. Okay. Jennifer Hudson, dau lagasere, ko lagasere mai vei Obama, e? Obama, na American Idol, Adam Sandler, Kate Winslet, Kate Winslet, veitaratara vei qo. Lavo, veitabu tiko yani. Io. Talia. Io, Jennifer Lopez. Jennifer Lopez. O Ellen DeGeneres. Tou veitaratara mai qo. Jennifer Aniston. Reese Witherspoon. Pharrell Williams. Mariah Carey. Draki vinaka sara ga ni wavoki nikua. Vakabula tiko yani vei kemuni. Qo. Tiko dua na vanua store. Ia, raica ga na vanua ni t-shirt. Ia. Qo na Hollywood Boulevard. O kila e liu beka lavo, e? Liu beka. Type-taka nomu talevoni na T-shirt souvenir, Hollywood Souvenir Shops. Hollywood Souvenir Shop. Type-taka mai na nomu Google Map. You know what I'm gonna do my laptop. I'm gonna turn on my laptop really quick when I go get into the car, make sure no one's emailing me directly. Ia na Capitol Records, ko na vanua ra dau sign-taka nodra ka contract o ira na vavatu. Ko ira na actors, singers, ia. Capitol Records. Toka mai sene. Check Hollywood Boulevard. Hollywood Boulevard. Oh, Hollywood Boulevard. See, Hollywood Boulevard. So dodonu sara ga me tiko na Main Street. Qori, yes, that's it. Okay, how far are we? Should we go up or should we go down? Qori lako cake, qori lako sobu. Opposite. Basi. Ia, vakabula tiko yani vei kemuni kece, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Na qai veitaratara tiko. Vinaka vakalevu na sarasara. Tale ga sara na both sides, eh? Yeah, souvenir. Vinaka, vinaka na sema mai. Vinaka na sarasara. Dua na siga ni sa na gade mai vaqo. Na yaco na gauna na veisau na matanitu. Vei kemuni na taro tiko me baleta na green card, se sogo tiko qo. Se sogo. Na qai tukuni yani na gauna ena dola kina. O Johnny Cash. Ia. Okay, keirau sa vamoce yani vei kemuni. Me yacova na gauna ka tarava. Caka tiko ga qo na mai sarasara. Vinaka vakalevu sara na loloma tu yani vei kemuni. Ia. Vinaka Egi. Vinaka Apisai. Vinaka vakalevu Filipe Banivalu. Kemuni na sema tiko mai, sa loloma tu yani vei kemuni. Tinai Tubuna, bula vinaka. Epeli Talaca, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Draki vinaka tiko qo e California, katakata tiko na draki. Tukuni tiko nikua, nikua siga Tusiti. Nikua mataka Lotulevu e na heat wave. E sivita tiko na 100 na degree Fahrenheit, e? Ya na viavia, in the 40s, in the 40s. Katakata sara ga. Qo me oti qo me keirau lai lade mada na pool. E vabatabata mada, e? Au dina meu tu mai na mosi. Meu rika ga i wai, na neitou bati ni wai ga i wai, e? Na uciwai na Waidina. Ia, vagauna na ka kece ga, au tiko qo i California, vakatavulici tiko noqu summer school. Macawa qo sa otioti ni siga ni nodra macawa ni veivuli, era na qai veitarogi na siga Moniti. Ia, oti na siga, oti na veitarogi, qai macala. Qai cau ira tu beka yani na Doctor T, vakatau ga vua na Kalou na nona ituvatuva, e? Ia. Toso tiko ga na wili niu, toso tiko ga na cakacaka. Vinaka vakalevu vei kemuni na dau veitokoni tiko mai na porokaramu ni Talanoa with Doctor T. Na vula tale ga qo na vula i werewere, na tekivu tiko kina, na tekivu tale na nodra tukuni na gone. Au yalataka tiko vei ira na gone, ena vei rua na siga dua na macawa na caka tiko kina na tukuni. Eda na cauiritaki Viti tiko qo, sa da gole tiko ina yasana o Lau. E? Ena qai biu yani na poster, me qai macala ni kina na siga cava mo ni na sema mai kina ena so na italanoa makawa ni nomuni tikina kei na nomuni yanuyanu. Au sa vakamoce yani vei kemuni, vinaka vakalevu sara na sema mai, ni moce mada. Vinaka. Vakamoce tiko mai Hollywood.